Esinendawo ezininzi zokuthetha ngaye, ezilukhuni ukuchazwa ekubeni nina nababuthuntu indlebe, kuba nakuba benifanele ukuba ngabefundisi ngenxa yokuba sekumzuzu nakholwayo, nibuye naswela umntu wokunifundisa iziqalelo zokuqala zezihlabo zikaThixo, nesuka naba ngabafanele ukusezwa amasi, anaba ngabafanele ukudla okuqinileyo. Verse 13, kuba bonke abasezwa amasi abanamava elizwi lobulungisa, kuba bazintsana. Hallelujah. Hallelujah. Apha umbhali hallelujah. Kunento amen. Ekubonakala ukuthi uzama ukuyiveza hallelujah. But uthi asawujonga i-level yebandla amen. Afikelela ukuthi lento abenokuyithetha Jesus izawuthi abazokwazi ukuyiva ngalendlela afuna ayive ngayo, because i-spiritual level sabo asibavumeli ukuthi angeva. Jesus. Now uthi ke ngoku ndininika ubisi amen, nakubeni bekusuppose banitya into eqinileyo amen. Kunamaxesha apho khona ufumaniseka uba kunezinto zenzulu zakaThixo ekumele ukuba sifundiswa zona, ekumele ukuba sixelelwa ngazo hallelujah. But because i-level esikuyo yokholo ayisivumeli hallelujah, because ithi iBhayibhile sisafundiswa nge-basics zensindiso amen, ekubeni bekumele uba sesingabafundisi thina hallelujah. Hayi hallelujah. Uthi ke ngoku umbhali amen hallelujah, uthi nijikeleza ndaweni iyi-1 hallelujah amen, because nisafundiswa i-basics hallelujah. Bekungamelanga ukuthi kusafundiswa i-basics, uthi bekumele bandithetha ngawo lo mba, but uyayiqonda kakuhle ukuthi uba ndingathetha nga izawufikelela kwinhliziyo ezingakulungelanga kuyiva lento hallelujah. Hayi hallelujah. Uthi ayayimoyingcwele, uthi anifuna uva iproblem ayizindlebe esenhliziyweni. Hayi hallelujah. Oh moyingcwele, ingxaki isenhliziyweni moyo ingcwele. Pastor kukhona hallelujah. Oh God, sixakene nebandla elingafuna ukukhula hallelujah, ibandla elime ndaweninye hallelujah. Into esibhizi yiyo sibala iminyaka hallelujah. Ndasindiswa 1998 handa lakasanta. Hayi bo Thixo, sifuna abantu abakhula, asinaxesha nokusindisa izolo, but sifuna usuke kule level ukuyo ube kwi-level yenzulu hallelujah. Oh yakasanta unelele kasantana unalakasanta moyingcwele uthi Paul hayi moyingcwele uthi anikulungelanga ukutya inyama eqinileyo, yingakho ndininika ubisi hallelujah hallelujah hallelujah, because uyayiqonda ukuthi uthi ungokuba nisahamba ngesimo esidala hallelujah. Bekusuppose uba sikwenye level yentsindiso hallelujah. Bekungamelanga ukuba sisatitshwa ngobungcwele. Ubungcwele zi-basics zentsindiso hallelujah. Xa usindisiwe yazwana ngumntu ongasindiswanga uba xa usindisiwe uphila ubungcwele hallelujah. The moment usamkela uYesu bekusuppose uyayefa ABCD alizenzi ngoba isindisiwe hallelujah hallelujah. Asidingi umuntu ozoma phambi kwethu asixelele ngobungcwele each and every day hallelujah hallelujah. But i-level esikuyo asikwazi ukugqitha kufundiswe ngezinye izinto sisahlulwa zi-basics zentsindiso hallelujah hallelujah, because sisahamba ngantoni ngesimo esidala world uthi Paul hallelujah, ngoba sisahamba ngesimo esidala hallelujah. Sifuna abantu yemani uyingxaki umzalwane ongafuna ukukhula hallelujah, because umsebenzi wakhe uhlala phakathi kwi-comfort zone
ajonge yonke into eyenzekayo ebandleni ahamba ayojaja. Haleluya, haleluya. Kukunzima umuntu ukuba hey moya ngcwele ukuba makahamba ayolungisa. Haleluya. Athandaze ngebandla but instead ujonge indlela ekwenziwa ngayo. Haleluya. Abeye lihleli phaa kwi-comfort zone. Haleluya. Sisidinga intercessors. Amen. Sidinga worshippers. Haleluya. Sidinga everything ebandleni. Sihleli ndami yazibani sihleli kwi-comfort zone. Haleluya. Asiwenza umsebenzi kaThixo. Emoyeni xa ungenako ubudlelwane noThixo uye ungazi even nepurpose yakho endlini kaThixo because wena awufuni ukukhula. Haleluya. Awufuni wena uba nobudlelwane noThixo. Haleluya. Ngoba Thixo wethu sincede moya namandla. Ayanalakasanda inele mekhosantala irithanda mukhosila onale unakaseleme unakasanda moya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ingakho sithi yazi xa ungumuntu ongakhulanga spiritually. Haleluya. Even so uvangela abantu phandle. Ufika phaa kwabantu ugxeka isono kubo. Yeah. But abasindiswanga. Amen. Xa ungumuntu okhulileyo spiritual ufike wazise ngoYesu ebantwini. Haleluya. Ufika abantu baxelele ngoYesu bathi basongena phakathi ubafundise ngobungcwele. Awunafundisa ubungcwele abantu abangasindiswanga because abazani noYesu. Haleluya. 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 Sidinga amakholwa namhlanje azosuka kwi-level anyukele kwi-level engaphezulu ezafika ithathele nzulu zikaThixo. Haleluya. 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 Lento yokukhula enkosini ayikokubala neminyaka. Lento yokukhula enkosini kukuzifunela ubudlelwane naye uThixo. Uzisondeze kuThixo. Haleluya. Ufune umazi ngakasa. Haleluya. Lento mayingapheleli uba ulapha enkonzweni. Haleluya. Haleluya. Masingakubona ngomnye umuntu phaa ngaphandle. Haleluya. Ube ngomnye umuntu apha ngaphakathi. Lento uyiphila phaa masiyibone ngaphandle. Haleluya. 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 Kumakhaya esihlala kuwo asiyishumayela insindiso siyayiphila. Haleluya. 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 Bazawuthi ze bayibone lento ube wena iphilwe nguwe because noba ungashumayela kangakanani kowenu asoze bakuve unless uyiphile. Haleluya. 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 Asiphakame bangcwele sifuna uThixo. Haleluya. Masiphakameni sizifunela ubudlelwane naye uThixo. Haleluya. Haleluya. Sizawumane kubizwa i-altar calls every Sunday. Haleluya. Sisibutho abantu abafuna ubuso bukaThixo. But umama uBoston njalo uBoston bazawukhuthuka amadolo bethandazela thina sibe thina sihleli kwi-comfort zone. Haleluya. I think insindiso bangcwele. Insindiso i-pay very personal. Awusoze wazane noThixo ube uhleli phansi ungenzi into. Haleluya. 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 Sidinga amakholwa azoyifuna lento ayilambele abe nephango likafuna uThixo. Haleluya. Haleluya. Hayi amakholwa alandelelwayo. Haleluya. Asimelanga ukuba sisaxelelwa ngezinto bekumele basiyazazi kwadala. Bengamelanga uba sisangqoliselwa izinto bekumele basizazi kudala. Haleluya. Lento kaThixo ayifuni mavila. Haleluya. Haleluya. Lento kaThixo ayifuni bantu bafuna uphushwa abafuna usipumfidwa. Haleluya. But ifuna abantu abalambileyo abanqanela uThixo. Haleluya. Haleluya. Uyadinga umzalwane osisidodo. Yakasatha. Uyadinga umzalwane ongafuna ukukhula. Haleluya. Hayi monke. Sizuthetha into enye engomnye unyaka ngoku. Asu uThixo ngasinceda. Simfune nangakumbi. Haleluya. Sincede uThixo. Asincede uMoya Ngcwele. Haleluya. Ngoba siphambukile, silahlekile, asiyenzi inyaniso. Oh Jesus.
asiyenzi inyaniso bazalwane. Haleluya, haleluya. Ingathi umuntu angacengana noThixo wakhe, uThixo ambeke kwindawo wengcwe apho akhona azomva uThixo noba sethethi. Kangangendlela esingenabudlelwana ngayo noThixo asimuva ndisho sethethi. Haleluya. Ngoba uThixo yena uyathetha. Haleluya. uThixo yena uyathetha but asimameli. Haleluya. Because sisabhizi izinto zezwe. Inalakoshanta inamikosite onelekasuna maretanka. Yazi uThixo uyathetha uhleli phansi akunqanda uThixo akulungise but wena udecide ba ndizawuyenza lento ngokuThixo ethethile. Umuntu othetha into kuwe umzekelo umama umpostile mark ethetha into kuwe uyaconfirm into beseyithethwe ngoNgcwele kuwe. Akasoza thetha into yakhe enhliziyo yakhe, thetha inhliziyo kaThixo ebeqale wathetha kuwe wadecide ungamameli. Haleluya. Sifuna abantu abazokhula. Haleluya. Sifuna abantu abazosuka kwi-lower level. Amen. Haleluya. Bamvuthixo makethetha, bamamele, bamthobele, sikhule. Haleluya. Kukuthiwa kune-Bible study. Haleluya. I'm sure phaa eBhayibhileni ukufunde nawe unga-understand. Amen. Nawe kulixesha lokukhula ngoku. Haleluya. Lixesha loba sikhuleni. Amen. Ukuze sikwazi nathi ukuphuma sihambe siyoyihambisa levangeli kwabanye abantu bazane noThixo.